Lühidalt öeldes, holistika on elu paremaks tegemise õpetus. Eesmärgiks on inimene, kes on terve, õnnelik, vaba, loov, kes teostab ennast elus ja elab sellist elu, mis on tema enda südame järgi. Mis holistikat iseloomustab? Tooksin siin 3 olulist märksõna. Positiivsus, maagia ja eneseteostus. Positiivsus selles mõttes, et ka kõige kehvemaid olukordi võib vaadata alati erinevatest nurkadest, erinevast vaatepunktist. Ka meie halbades eluolukordades on alati midagi head. Tuleb osata ainult see üles otsida. Ja holistika õpetab inimesi maailma nägema positiivselt ja otsimagi seda positiivset ka kõige ebameeldivamates ja valusamates eluhetkedes. Mis on maagia? No maagiat seostatakse ju imedega, aga imeks võime me nimetada ühte sündmust, mille seaduspärasusi me veel ei tunne. Holistika põhineb arusaamisel, et igal tagajärjel on põhjus ja igal põhjusel on tagajärg. Nii et kui me vaatame imet, siis see on lihtsalt olukord või sündmus, mille põhjust me veel ei tea. Holistikas me oleme ühendanud vanad teadmised ja ka vanad teadmised maagiast ja kõige uuemad teaduslikud uurimused. Näiteks nagu kvantfüüsika, südamematemaatika instituudi uurimused. Ja see ühtekokku holistikas moodustab kena terviku, sest ka need kõige uuemad uurimused viivad meid tagasi kõikide nende vanade toredate tarkuste juurde, mis on pärit vanadest veedadest, šamanismist, Hawaii huunast ja nii edasi ja nii edasi. Nii et see sajandite tarkus maagiat ja imede kohta ja tänapäeva teadus, et need ühtekokku aitavad meil paremini mõista eluolukordi ja tõepoolest ka sellest aru saada, kuidasmoodi neid imesid oma ellu teadlikult tuua. Ja nüüd siis 3. märksõna, eneseteostus. Iga inimene võib saada ainult iseendaks. Kahjuks meie elu, kasvatus, vanemad, kool, teised inimesed meie ümber vormivad meid oma ootustega ja tahtes teistele olla meele järgi. Hästi paljud inimesed unustavad ära, aga mina ise. Mida ma siis ise tegelikult tahan? Mida ma ise tegelikult vajan? Just nimelt see, et mida ma tahan, mida mina vajan, et see on selle iseendaks olemise tuum. Et see iseenda seest üles leida. Holistika instituuti nii meie koolitustele kui ka teraapiasse tulevad inimesed, kes otsivad iseennast taga, kes on iseendaga ühenduse ära kaotanud. Inimene, kes ei ole endaga enam kontaktis, ei saagi iseennast teostada. Ja see on holistika üks hästi oluline aspekt, aidata inimestel jälle iseennast üles leida, et nad saaksid olla just nimelt need, kes nad oma sügaval sisemas oma olemuses on.